Бу этин масса и гельмесси и чин. Ульдюрилен у хайванын беденинын нахисеттейны хич душундунусму. Вышимди, тюкеттейны с хайванын, яда балыын, ульдюрильду ан. Яшады и бютюн дыхшети вы куркую, а слышим диси из юрсунус. Истерсены сынаным, истерсены сынан моим, а мадыны элергю стерьорки, и трафаны с дыки харшей да и шебелир, малесер. Буну нычин, а рада бир эт еме мей гайрет идин, буну я побелидже кадар олгунсунус. Анжак генчлер дейбелир, бен бюмей чаяндайым, бана хайван салпыртыйын герекиор. Таби, онлара ойли анлатылды, онлар да инандылар. Даха дорусу, анлатылмады биле, сады джиталкин эдилды. Баси бир шекилды, белюрсунуздур, чуджукларын кафысына вура-вура сукуюрлар. Эр эт емессен, салыклы гелеш емессен. Бай башка шелер соленир, малесев. Амарты китишкинсинс, шоли душунун, санки герчектан базы проблемлерей сварса, фарклы динамилер я побелирсинс. Вы хайван ларин джесетлерини емеме чалышин, боюну за узатманын арты герей йог. Шимди базвы радиорки, далай лама билиартык, эт емее башлады, она доктор дедыки, эр арадабир эт емессен сенулюрсун. Иште, ода буна инанды, шимди эт иор. Хаквардер, амазор бир конудур. Бен ол сам, эт емезден. Чункю карма, вереинкарнасьон каврамлар вардие душинурдум. Карма, хэм физиксель, хэм дезихинсель, хэр тюрлю эйленин сонучларынын качинылмас олдуну ифады эдер. Душындуумуз, хэр шэй, яда яптымыз, хэр эйлемин сунучларынын, бизы бу, яшамымызда, яда сондык яшамымызда эткелии джейни сулиен бир куралдыр. Реинкарнасьон, рух гючу демектыр. Эршимди инек кёфтэси йорсаныз, афидерсиниз, бу инек кёфтэси ачтам бюйду. Сизын, азыныза гелена кадар, буэт билерли бир технологик хазырлама сюриджинден гечты. Бильорсунус бунлар насыл хазырланыйор. Буэт, масынын узыринэ нэрэдэн, насыл гелиор, тахмин эд бильормусунус. Ойлишей ульюрке, ульдюрилен хайваны, сизда сучурта ульюрсунус. Шимди, это ирек, санки ихи сэты джексэс. Доктор дэдидия, хайванлара чок бию каджи чектэрдэнэс. Назик чесолисэм, эт емек дору оламас. Чунки сизын кюфтеи бельмени сычин, ики себе палабилир. Я оншки хаятты сизыны голдунус. Вышимди кэнди бэддэнизи йорсунус. Вэбу эны и себе псайлы йор. Ойлисэ, шимди сиз акыл сызджи эт ирек карма хакиди йорсунус. Вэкютю себе поланысэ, ине коларак дуаджаксынус. Вы сизы кесер, вы ольдюрюрлер. Неден кютю дейблирсен, солсун, ине коларак бир керелек доджан, вене ольдюрюр, иджек, вы херше йолуна гирер. Ама малисев, эйр бир кере ине коларак дуарсенес. Инсана гири донюшу унутабилирсенес. Хайван сывиеден, билинчюк сельтмеси мемкюн дейл. Олса-олса миллиарды бир шанс анджак. Яни, хайван сывесинде, инсана дюнюш, ихтимали чок-кючук. Буну нычин, инсан сывиеде, хайван сывие душме, бучок чок-кючу. Эски эль язмолары, дьюрки, бьюк бильгелер, хэпии яшадылар. Хич де кахва так мадылар, некадар килом вардие. Салыклы олмак ичин буюн бир доксан исе, килон доксан. Вэя бир алтмыш исе, килон алтмыш олмалы. Ким будеди? Эр фарклы исе, хастанылик мулынаджак? Анлэйнке. Бу икинджи планда.
Bizim dünya öyle kuruldu ki, nazikçe söylesem de önceliklerimiz çarpıtılmış. Maalesef. Ama birçok kaynaklar var ve bambaşka şeyler açıklıyor. Başka bir gerçeğe bakış bu düzeni var. Etsiz de yaşayabilirsiniz. Rica ederim. Eğer hala kimse bilmiyorlar nasıl hayvanları öldürüyorlar. Siz gerçekten mi düşünebilirsiniz? Onlar zevk hissediyorlar. Gerçekten düşünüyorsunuz onlar diyor. Çabuk beni kesin, benim etin yenmesini istiyorum. Hayvanların gerçekten kabus hissettiğini bilin. Ama asıl en alçak şey sonra başlar. Et, korkuyu, dehşeti ve kabusu muhafaza ediyor. Ve de ne kadar çok et yiyorsunuz, o kadar hayvanın kabusunu tüketiyorsunuz demek. Siz aslında sadece korkuyorsunuz. Eğer et yemezsem, kötü olacak ve doktora gitmek zorunda kalacağım diye. Bu düzen bir kara büyük klasiği olarak çok önceden kuruldu. Binlerce yıldır insanlar her şeyden korksun diye et yemeye alıştırdılar. Bu da dünyayı nüfusu kontrol etmek için kullanılıyor. Mesela örnek vereyim. 10 kişi var ve yaşadığı ülkede et yoksa demek mutluluk da yok. Yani et masanın baş köşesi oluyor. Bir sebep de 10 kişiden birisi ama asıl bu sebep de çok önemli. Ve işte, o bir kişi et yemeği ne kadar onun karma ve gelişmesini tehlikeli olduğunu öğreniyor. 9 kişi ise hiçbir şekilde bir şey anlamamış ve alıştığı hayata devam ediyorlar. Ve hiç bile tahmin edemiyorlar ki gelecek hayatında aslında şimdi onların hayvan kuyruğu büyüyor bile. Şüphelenmiyor. Ne diyelim gerçekten onların karma budur demek. Eğer geleceğiniz için tehlikeli bir şey olacağı bilgisi ile karşılaşınca demek ki zaman geldi. Karma et yemeği bırakmamızı tavsiye ediyor. Aklınız çalışırsa et yemezsiniz. Ama son vermezsiniz. Bu da kötü karma. Ve bir şey yapamazsınız. Anlayın, bu çok basit. Tamam, domuz ve ineği söylemeliyim artık. Başka ne tüketiyoruz? Tavuk mesela. Nasıl oluyor da tavuğu büyütmek, öldürmek, başını kesmek, pişirmek ve yemek doğal oluyormuş. Düşünmelisiniz ki herhangi bir hayvan doğmuş, büyümüş, hayatla ilgisi olmuş ve onun da bir kaderi vardı. Ne hakla insan bu kaderi değiştirebilir ki? Eğer insan başka bir kaderi değiştiriyorsa, demek birisi de insanın kaderini değiştirebilir. Aslında bakarsak uygarlık geliştikçe ne hale geldi açıkçası. Zavallı insanlar. Nasıl bu gezegende hale yaşıyoruz? Domates hakkında sordunuz. Evet, mantıklı düşünüyorsunuz. Bir domatesten çok tohum çıkar. 30-50 tanedir. Tahmin edelim, bütün bu tohumlar yeni hayat dönüşecek. Düşünün ki ne kadar güzel bir dünyada yaşayabilirdik. Domatesli gezegen. Ama yine de bu kadar kolay değil. Nasıl insan yaşayabiliyor? Siz hiç düşündünüz mü? Bu hayret verici bir olay. Midemiz sayesinde yaşıyoruz. Midemize bir şey olursa inanın ki sizin hayat bambaşka olacak. Midemize devamlı bir şey koyarak yaşamaya devam ediyoruz. Ve hiçbir şey yemezseniz hemen sıkıntı oluyor. Bizim hayat beslenmeye bağlı bir hayat şekli. Bu arada, bu dünyada 1500 kişi sadece güneş enerjiyle tüketerek yaşıyor. O insanlar hiçbir şey yemiyorlar. Bir teoriye göre, onlar aileden enerji tüketerek yaşıyorlar. Yani onların yakınları
aileleri yemek yiyorlar ve onları bu enerji sayesinde yaşıyorlar. Öyleyse bu da dünyayı kurtaramaz. Ama başka bir hayat şekli var. Kendi gözlerimle gördüm ve orada hiç yemek gibi bir şey yoktu. Onlar başka bir tür enerji tüketerek yaşıyorlar. Ve tabii ki ne tavukları, ne değnekleri, hiçbir şey düşünmek zorunda kalmıyorlar. Ama şimdi biz bu dünyada yaşıyoruz ve devamlı bir şeyler yemeliyiz. Eski zamanlarda denir ki, vicdanla ve dua ile barışık yaşayın. Gerçekten dua ile uyumlu yaşıyorsanız, inanın ki domates ve herhangi bir bitki tüketerek onlara acı çektiremezsiniz. Ama hayvanlar bir şekilde birey oluyorlar. Bir birey öldürerek, onu et yiyerek siz kötü karmayı biriktiriyorsunuz demektir. Daha bir görüş bu konuya. İlerlemiş yogacılar, mesela Tibet'te neden et tüketiyorlar? Tibet coğrafi olarak bir plato ve orada başka bir yiyecek aslında neredeyse hiç yoktur. Kim oraya görmedi düşünün, taştan oluşan bir çöl. Orada küçücük bir ot büyürse, onu da yak yiyecek. Orada düzen öyle. Özellikle ilgilendim, neden onlar et tüketiyorlar. Yak onlar için, ailenin bir üyesi. Onlara öyle davranıyorlar ki, evcil hayvandan da öte. Yak onlar için hayatı kurtaracak tek dost. Bu belki çok şaşırıcı bir şey sizin için. İnsanlar anlayarak, bilincine ermiş olarak et yiyorlar. Yak eti yarım yıl yiyorlar. Kış orada tam yarım yıl. Eğer yak yemezlerse, insanlar orada kesin olarak ölür. Yarın da başka şeyler yemeye çalışıyorlar. Evet, Budistler de et yiyorlar. Diyorlar ki, eti kullanıyoruz ama bu hayvanın enerjisini hayıra dönüştürüyoruz. Ama artık son 5 yıl Dalai Lama, Panchay Lama her zaman söylüyorlar. Vejetaryenlik, yani et yemezlik, geleceğe giden yol. Öyleyse et yememeye kabul ettirmeye çalışıyorlar. Veganlar nasıl çıktı soruyorsunuz? Veganlar Batı'da çok yaygınlaşmış bir oluşum. Eğer anlarsınız süt nereden geliyor, siz de süt içmeyi reddedeceksiniz. İnek süt versin diye onun yavrusunu öldürüyorlar. Bu klasik ve kabus bir prosedür. İnek yavru doğuruyor, yavru öldürüyorlar. Ama inek bunu bilmezken süt vermeye devam ediyor. İşte mağazadaki aldığınız süt. Tamam, diyorsunuz, eğer süt büyük annenizin köydeki ineği hakkında söylüyorsunuz. Onlar ahlaklı insanlar ve ineği de iyi bakıyorlar ve siz o ineğin nasıl iyi yaşadığını biliyorsunuz. Bu sütü içebilirsiniz istersiniz. Ama anlıyorsunuz eğer, nasıl bugünkü uygarlıkta her şey oluyor, kabusu ve dehşeti görüyorsunuz. Bu bakışta kim hala et yiyor? Çok tavsiye ederim, Dunyalılar adı bir film izleyin. İnternette kolay bulabilirsiniz. Birçok ülke bu filmi yasaklanmış ama internette var. Filmi yapan kişiler çok kovalandılar ve bu filmden sonra Amerikan parlamento tarafından bir kanun alındı. Eğer herhangi bir film ekonomiyi kısıtlıyor ya da sanayiciye zarar veriyorsa, o filmi yasaklanacak ve filmi yapana yaptırım uygulanacak. İnanılmaz. Ama işte öyle bir şekli sağduyulu ili savaş.